Pilawo jotono hambai chini tipramo thabai kobokjak bubagra bai dagijak chini bike rally sara tripura ganangui chengjak chini saltham kakha chini ching tabo oro bagma ni simi chengi pura bagma ila amsayo gurinai tabok chung pila doria bagma thangnai boni yagulo yalongma maniko nini atroblak pipulung rai molcho mahike rayo bazar thangnai chung rayo bazar ni yagulo chung kipilui Rasnagar Pitra bazar Nito bazar thangnai boni pore kipil phaiwi kabra nini Pitra joyi kila mahike moitulungo semrawo thangwi chini nini rally paine khana ke boran simi seinai khana ke gamari maharani gamari putu gamari ya ni simi chengjang boni simi kathle me jarajapur amsai loguri jang ke da portos kisas Bele hambai dini chung haino hai ataring simi je bubagrani je tipra mothani bisinti khei je bubagrani naharmung tipra dofani thanchani bagai je chung yapri selaimani ajago jotono phaimanjaknani bagai jotono khabai khubai koyo ang bai thangbo dolai monuni phai bike baino phaika tangi hangkai chung dofani je tipra dofani thanchano belekena hamjago chajago abon bagai chung abo kostono kosto nyawi jora bebak jora no chung jora rina nangya tamukhe bebakni no jora tongo tabuk kathalaini no jora thanchang lainani jora o thanchani jora o jotonon khabai khubai koyo chini buskangni naharmung je jaga bathagi kok salainai ajagao sabai sugrubui salainai tabuk chung o jagao chini tabuk saka bo chung biang area ti thangnai area o je logirina musungnai lamao join khene musungkai lamao join khedi tabuk phaina musungkai tabuk phaidi ar je area o sajago ajagan simpannorok logirui buskang toli thangi manu Jini buskangni naharmung bubagrani naharmung tamo chung oro sabai salia je jagao chung bathagi kok sanai ajagao salainai tipra dofa thanchani bukhak thang tongo abo bubagrani bising tei simino ongnai tai o jorao ang koinani musungo tau chung lamrimani jorao chung kaisa bai kaisa sejalaiyawi chung kaisa bai kaisa hamjak laiei buskango thanchani yapri sana bagi bele khena hambai uilabo jati ulobo jati akokno chini buskango tebo thangnai Bele hambai tini seng tipra mothani ingai bubagrani je luaji mumbai seng tini 8 tarik ni simi je kaisa bike rally khlai phika CA ni against to tai sini tipra dofani thanchani yaprino semao seng tabuk 8 tarik ni simi khumulu ni simi sengi phaiei tini kai seng tabuk oroni lamrina nai tongo bagma killa area seng berelai ajagao bike je sokpaina rok sokpaikha tabuk bo je sokpaia ko je logirina musungnai rok norok jotono phaibaidi tabuk logiwo himnani bagai tiar joto bike je sokpaina rok sokpaikha tai je sokpaia khurok norok tabuk hai sokpaidi tai haya keba lamao joraridi tai je janija area o tongo ajagao chung je jagao area o sogiyo ajagan simpan norok join khanakai logi diwi manu bele khena hambai chini bubagra logirikha tipra dofa thanchangkha hambai